Tuto ben. Ale, la lista sua dopo. Acendimi la telecamera. Eh? Acendimi la telecamera. Camera picola. From the beginning to the end, losers winners win, this is real, we ain't got to pretend. The whole world know we here. It's full of pressure and pain, enough for me, nigga, now listen to game. Used to see 5-0 go to crap on a bitch, now I'm fucking with 5-0, it's all starting to make sense. My mom said that she ain't gotta pay the rent, and she got a red bowl on that brand new Benz. Window shop, money to land, sitting in the range, thinking how they spend $30 million on airplanes when his kids starving. Pockets going and rent, still pour babies in the garbage. I wanna know what's going on, like I hear Marvin. Those school books, they use that wood to build coffins. Whenever I'm in the booth and I get exhausted, I think, what if Marie Baker got that abortion? I love the gun, dogs on top, and I'm gon' shine on me until my heart stop. Go ahead, with me. I'm rap MVP, and I ain't going nowhere, so you know me. Hated to love the gun, the dogs on top, and I'm gon' shine on me until my heart stop. Go ahead, with me. I'm rap MVP, and I ain't going nowhere, so you know me. 50 Cent. Saying they gon' do shit, they ain't gon' do shit. Why fuck over there like you? Toni. Eccolo qui. Non so se si possa mettere, però... Perché no? Non so. Io da responsabile minibasket devo dirti di no. Tanto bella. Ma io da responsabile minibasket non devo dirti di no. Ascolta, ascolta. Voglio fare il logo salsiccia bombardiera. Sì, lo so. Basta, questa pubblicità, c'è per la pubblicità. Oh, ma quando torni a giocare a basket? È come boh. Io ti voglio. Devi tornare. Eh, sì, ti voglio. E anche forse cosa fai? Guarda. Qua. Questo lo prendo per Natale e l'altro no. Ma questo io non credo. È una roba che Queste qua purtroppo cambiano. Quindi l'altro non è cavolo. Catch me 'cause I'm gone. drawing on a diagram. Hey. It's so rolling non-stop, why shit don't never stop? It's the flow that got the block high, shit super hot. Vai sulla FIP. Ok. Sulla FIP. Applicazione. Sì, va a vedere gli arbitri, il campo e glielo spiega. In Italia facciamo così, no? Caricatore di partita. Però ti conviene far partire. A 6 minuti? 8. Ok, grazie. Perché adeso ci mandi la partita. Sì. Dopo ti faccio mandare il link in casa. A mio figlio, quello con gli occhiali, che lui che si ha, lui o se no Ti hai messo una canzone di Giulia? Sì, sì, perfetto. Se arrivo, la vedete. Oggi ho giocato la mia prima partita. Che ha fatto un tiro libero. Mio papà aveva scoperto, guarda, che segna anche noi, non abbiamo più. al Palaversato per la prima partita del girone di ritorno tra i Wildcats e Pieve di Soligo. Iniziamo con la presentazione della squadra avversaria, il GD Lorigo Pieve. Col numero 0, Girardi Matteo. Col numero 2, Rocco Sebastiano. Col numero 3, Callegaro Alessandro. Col numero 4, Casagrande Massimo. Col numero 9, Cosotto Alessandro. Col numero 10, Michelin Matteo. Col numero 11, Michelin Alessandro. Col numero 17, Bortolini Marco, capitano. Col numero 18, Dorigo Lorenzo. Col numero 20, Zolfa Matteo. Col numero 23, Barriera Alberto. Col numero 34, Martiniano Luca. In panchina, accompagnatore Cesca Rino, massaggiatore Dalla Valle, primo assistente Cesca Carlo, secondo, scusate, primo assistente Durigado Luca e capo allenatore Zeno Mauro. E adesso andiamo a presentare i Wildcats Motta. Le luci, le luci. Col numero 0, Mauro Lorenzo. Col numero 2, De Masi Andrea. Col numero 3, Mario Temporato. Col numero 4, Sonia Nash. Col 5, Marcat Alessandro. Col 6, Baratella Carlo. Col 8, Salifu Daniel. Col 9, Trentin Matteo. Con il numero 10, Balzano Pietro, capitano. Con il numero 12, Manu Giulio. Con il numero 14, Montaniera Alberto. Con il numero 30, Granzotto Alessandro. In panchina, Corso Antonio, Tucci Dario, assieme con Balzano e con... Forza Wildcats! Che arbitreranno la partita, secondo arbitro Morao Riccardo di Ponzano Veneto e primo arbitro Danesi Matteo di Martellago. Insulti Manuela e il suo compagno vicino. Grazie e buona partita! Vanti, vanti! Troppo veloce. Ne sono due. Tutti quattro, tutte le luci. No, sono rimasti accesi. Mi sono dimenticato, in campo con noi c'erano gli Aquilotti di Pramaggiore, un applauso! Cioè, la gente la vado verso l'ingresso. Dai, difesa, dai, difesa! No, devo stare là, forza, via. Dai. 7 a 0, eh! 7 a 0! 7 a 0! Sveglia! Zero falli. Tutti santi. 5 minuti che giocano in bonus, dai, per un fallo. Sono solo due. Ma cosa guardi? Basta, è cascata gol! Stai seduto! Dai, raga! Dai! Dai, raga, dai! Para 10, capitano, para 10! Dai, va! Dai, dai! Forza Motta! Dai, dai. Dai, Motta! Dai, Motta! Dai, che se caga adoso! Dai, dai, Stefano! Forza! Vai, Carlo! Forza, Marta! 34! Dai, dai! 34! Dai, Marta! Stai fischiando male! Quattro falli hai già fischiato! Vergognatevi! Fischi in malafede, sveglia! Prima 8-2, adesso 4-1. Bravi ragazzi! Sveglia! Bravi ragazzi! Bravi, bravi! 3 minuti, non hanno neanche il bonus. Prima sì. Dai ragazzi, dai, dai, dai! Dai, raga, forza Marta! Dai, Bibi! Dai, difesa! Dai, Motta! Forza, Motta! Dai, Motta! Dai, dai, raga! Fare tre! Basta! Basta, tre! Basta! Giochiamo, giochiamo insieme, forza! Dai difendere, dai difendere! Dai, dai! Dai, Nico, dai! Dai, raga, dai! Sbagliati, porca miseria! Dai, Nico! Dai, raga! Forza, Motta! Dai, difesa, dai, difesa! Difesa, difesa! Fallo! Ma dai! Dai, Calle! Basta! Basta! Dai, dai, Calle! Dai! Dai, forza, dai, dai! Dai, Pi! Fuori anche lui. No. Fuori. Niente. Cambio. No, poverino. Poverino. No, Pietro, cambio, cambio. Dai, Giulio, dai! Giulio, one dribble pull up. One dribble pull up. Dai Motta, dai Motta! Dai, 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 raga, dai, occhio, fuori! 30 secondi dalla fine il bonus. 30 secondi dalla fine. Bravo Dario! Dai, dai, Nancy, vai! Dai, difesa! Dai difesa, dai Motta, dai difesa! Adesso tocca a noi il bonus dopo 3 minuti. Forza Motta, dai, Muri! Dai Motta, fino in fondo, dai! Dai, fino in fondo! Forza, dai, tiri, dai, Bara, dai, Bara, dai, Bara! Dai, Pieve, testa! Dai, raga, bravi, bravi! Dai, Carlo! Dai che siamo lì! Dai, difesa! Dai, difesa, dai, difesa! Forza Motta! Dai Motta, dai Motta! Dai, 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 dai! Dai Luri! Dai difesa, dai difesa! Gioca! Gioca! Dai Motta, dai Motta! Forza Motta, duri! Non mollare, non mollare! Dai, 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 dai! Dai Motta, dai Motta! For me, the world is a city. For me, the world is a city. They say, yeah, we ain't ready. Forza Pieve! No, ma c'è. No, te becavi, te becavi, te becavi davanti. Ah, sì. Ciao Gianni. Gianni, io vado. Ciao. Grazie.